Putain, j'y arrive maintenant. Vas-y. Oui, bonjour, je m'appelle Antonio et je vais vous chanter Capitaine Flamme. Voilà. Attention, préparez-vous. Attention. Capitaine Flamme, tu n'es pas de notre galaxie, mais du fond de la nuit. Capitaine Flamme. Aussi loin que l'infini, tu descends juste ici pour sauver tous les hommes. Capitaine Flamme, tu n'es pas de notre voie lactée, mais tu as traversé Capitaine Flamme sans millions. Pour sauver bras des jambes mes caras. Faut qu'on s'organise aussi, t'es vraiment con hein. Bon 3, 2, 1. Lord Amtaro, que ce que c'est oupla, Amtaro, c'est moi le bélier du grand héros, mon ami. Graine de tournesol, nini from, oh, am. Si t'as des ennuis, on monte à l'assaut, Amtaro, ça me sert grandes aventures. Le coup de l'or apparaît, l'école toyau, je file le club. Pour préparer ses bobos, je cours, je fonds, je vole. Grâce au matou, il est là d'un œil et de la moustache. Il entrera bredouille si on se donne tout ce patre. Waouh! Taro, pashmina, babo, panda, chapeau, un ami. Ami d'Aron, pchis, mais amiral, tigrette, opla, Ernest, am taro. Am sert grandes aventures. Ah. Je dois devant les gens m'appellent. Oui, Taro, je veux n'importe quoi. Am Taro, la bande est là pour toi. Taro. 3, 2, 1. Julie la petite olive rêvait de voyager mais elle était captive d'un rameau d'olivier. Elle tannait ses copines à longueur de journée avec les Philippines et Saint-Germain-des-Prés. C'est bon Julie, arrête de nous les briser. Tu sais bien que notre vie finira dans un palais. On est né pour faire de l'huile d'olive. C'est comme ça, c'est la nature et c'est très bon avec les endives. Julie la petite olive. Ne voit de cette oreille, comme elle avait la mer de vivre, elle pria à le soleil. Où mes yeux vous tournez, près de 24 heures par jour. Le monde vous le connaissez, vous en avez déjà fait le tour. Moi, je suis prisonnière, cette vieille branche en bois. Je vais sur terre, oh oui s'il vous plaît, racontez-moi. C'est bon Julie, arrête de les libérer, tu sais bien que notre vie finira dans un saladier. On est né pour faire des bites avec les endives. Le soleil lui sans tapis connaît rien à l'huile d'olive. Le jour par sa requête fut ému, il lui dit règne dans ta mort, je vais te lancer au début. Au d'une dizaine de mois, il finissait le préambule, le biberon et tous ces trucs là, la naissance des premières cellules. Julie l'écoutait passionnée, attentive, pendant leurs oreilles, pour n'en point perdre un mot, mais hélas, la vendange tardive des olives coupa leur entretien avec tout leur amour. Cette fois, Julie, c'est terminé. Tu as les mondes dans le camion qui nous emmène chez Puget. T'étais né pour faire de l'huile d'olive. Maintenant, tu fermes ta gueule et tu dis bonjour aux endives. La nuit durait que le soleil, ce gros bavard. La belle-mère l'avait gavé pendant qu'il contait ses histoires. Le bidet au préchoir, le collier à terre agricole, eut besoin d'une chaise pour s'asseoir et s'écria. Oh, la grosse gueule. Il parle trop vite, le type, là. J'y arrive pas. Et Julie, que la voix inonde grâce au miracle de la nature, c'est un pétrole autour du monde grâce au salon de l'agriculture. Dans les salons. Dans les salons. L'agriculture.
Mes félicitations à moi. Bonjour, je m'appelle Antonio Cotroni et je vais vous interpréter les mystérieuses cités d'or. Eh oui, eh oui. Nous t'écoutons, Antonio, nous t'écoutons. Le 16e siècle, de quatre coins de l'Europe, de gigantesques voiliers partent à la conquête du nouveau monde. À la bord de ces navires, des hommes vivent de rêves d'aventure et d'espace à la recherche de fortune. Qui n'a jamais rêvé de ce monde souterrain, de mer lointaine peuplée de légendes, ou d'une richesse soudaine qui se concrérait, ou au détour d'un cordière des Andes, la vérité souverain était c'est pas qu'un cas, la richesse de l'histoire, des mystérieuses cités d'or. Pendant du soleil, tu parcours à terre le ciel, cherche ton chemin, c'est ta vie, c'est ton destin. Le jour et la nuit, avec tes deux meilleurs amis, à bord du grand condor, tu recherches tes cités d'or. Là où les cités d'or. Zebanzia, Tao, les cités d'or. Toutes tes d'or du soleil, ton destin est sans pareil, l'aventure t'appelle, n'attends pas et cours vers elle. Et Zebanzia, Tao, les cités d'or. Antonio Cotroni. Vous voulez Tom? T'en fous, allez, quand tu veux. Voilà. Voilà, GG. Attention. En avant, il faut foncer droit au but. Demi-temps et 90 minutes. Ça c'est pour rassembler nos espoirs. Pour forcer la victoire, la victoire. Quand on a le ballon au bout du pied. Quand on a trouvé le bon équipier. Balle, crochet, et on a marqué. Olivier, Tom, ils sont toujours en forme. Tom, Olivier, sont super entraînés. Tom, Olivier, sont venus pour gagner. Olivier, Tom, ils sont toujours en forme. Tom, Olivier. Sont super entraînés, Tom, Olivier, ils sont venus pour gagner, car il faut battre le goal, ils sont toujours en forme, Tom, Olivier, sont super entraînés, Olivier, Tom, ferme ta gueule, c'est le refrain, oh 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 oh. Tu veux un tarot aussi?